Ar hyd a lled y wlad, mae yna ansicrwydd a phryder mawr yn brith ffermwyr ac arwerthwyr ynglŷn â sut yn union y bydd y cynllun newydd mae'n gweithio. Ydy o'n gynllun ymarferol o gwbl? Ac yma, ym Mar Trythyn, dyw'r pryder yn ddim gwahanol i'n un lle arall yng Nghymru. Mae'r cynllun yn cael ei gyflwyno yn sgil adolygiad o'r polisi amaeth gyffredin. Fe ddaeth y system dogfennau adnabod i rym ar Ebrill y cyntaf. Ond mae'r weinyddiaeth yn cydnabod bod angen peth amser i gael popeth mewn trefn. A dyna pham nad ydy hi'n anghyfreithlon i werthu bustach heb y cardia tan o'r Ffennaf y cyntaf. Fydd dim modd hawlio premiwm am y gwartheg chwaith heb y cardia priodol. Ceri, dwi'n credu bod ti'n deg i ddeud bod ffermwyr yn cwyno'n arw iawn ynglŷn â'r ffurflenni mae'r ffaith i bod nhw mor gymleth. Be'n union felly ydy'r drefn pe bai gen i enghraifft 20 o fistych? Be'n union fysa'n rhaid i mi wneud rwan mwyn cydymffurfio ar cynllun newydd yma? Wel, y cam cyntaf fydd y llanw o ffurflen gais BIF 2. Ffurflen gais am ddogfennau adnabod yw i a dim ffurflen gais am y premiwm. Yna anfon i nôl, mae rhaid dangos y rhif clust, tag clust, y bryd a'r dyddiad geni arni. Anfon i'r swyddfa ranbarthol, yna fyddwch chi'n cael nôl y ddogfen gyntaf, yr un werdd, y ddogfen gofrestru mewn ffordd. Ni fydd dyddiad yn fyna, ond bydd hi'n dangos bod yr anifel wedi cael ei gyfrestru. Pan byddwch chi wedyn yn penderfynu gwerthu'r anifel, os byddwch chi'n penderfynu gwerthu'r anifel, bydd rhaid i'r ddogfen yna fynd gyda'r anifel i ddangos i'r prynwr nad oes dim un premiwm wedi cael ei wneud arno fe. Os byddwch chi'n dewis cadw'r anifel tan yr amser priodol, yr oedran priodol, wedyn bydd rhaid i chi anfon y ddogfen yna a llanw ffurflen gais am premiwm, y BIF 5, a anfon y dogfennau yna i gyd yn ôl. A mae yn un o'r rheolau hanfodol y sgîm bod na gyfnod cadw o 2 fis. Felly bydd y swyddfa yn cadw y dogfennau yna am 2 fis. Ychydig cyn bydd y 2 fis i fyny, byddan nhw'n anfon yn ôl i chi yn lle'r ffurflen werdd, ffurflen las, ond bydd hi yn dangos dyddiad yn fan hyn i ddangos bod chi wedi cael y premiwm cyntaf ar yr anifel. Felly mi ddylwn ni gael 20 o'r rhain rwan yn ôl ganddoch chi yn lle'r 20 o'r ei gwyrdd danfonwyd i ffwrdd? Ie. A be di'r cam nesaf wedyn? Os ydych chi'n cadw'r anifel, mi fyddwch chi yn gallu gwneud cais yr ail dro am y premiwm, neu os byddwch chi'n gwerthu'r anifel, bydd rhaid i'r ddogfen na fynd gydag i ddangos i'r prynwr bod na un premiwm eto. Ond os byddwch chi'n cadw'r anifel a gwneud cais pan bydd yr anifel yn 3 mis ar hugain, llanw ffurflen BIF 5 i fyny, anfon y dogfennau glas yn ôl gyda'r ffurflen, yna fydd nhw'n cael eu cadw am 2 fis. Cyn diwedd y 2 fis, fydd na ddogfen arall yn cael ei anfon i'n goch y tro hyn, a bydd hyn yn dangos, bydd na 2 ddyddiad yn fyna i ddangos bod y cais am y 2 premiwm wedi cael ei wneud. Hon felly ydy'r ddogfen ola un, a'r ddogfen fydd yn rhaid bod hefo'r bustach cyn o fynd i wlad? Ie, dyna'r un ola un wedyn, os dim un premiwm i dalu ar ôl hynna. Mae'r ffermwyr eu hunain sy'n gorfod llenwi'r ffurflenni, mae'r system yn mynd i fod yn gur pen ac yn waith gweinyddol ychwanegol i'r arwerthwyr hefyd.